Cak céléng. Nyonyoné mentil. Né cak kekurangan rambut. Sing cak. Kéngkén? Memedi. Ini ada memedi penyu. Apa? Pas ada. Cekicuk, ancuk, cik, cekicuk, ancuk, cik, cekicuk. Biasa, ini lagi ragu. Cekicuk, ancuk, cik. Kamu isi kecekit. Terus, lihat, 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 lihat. Kalau si kerawan, nih. Inilah pasukannya. Bagus, belum, pedang, nggak bisa kuat, nih. Uling jam 5 mau payah. Ini pasukan cangé nih. Cang cé masuk. Coba Bapak, tunggu dulu, dulu. Win, ngereh ini. Oh. Ternyata makejang mangkihan, Cing. Pules, apa sih tawang? Aja. Nih, memedi milenial, zaman kamen patih memedi nih. Mirip memedi melanganan di toko Nyoman. Sang berpikir kén memedi ané maan pules di sipah timpah. Iya, Bu. Genit, genit. Ayo ngagas, Bang. Saya mau kaget, saya ngagas. Genit. Wih, ngagas. Aduh, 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 aduh. Ini cari ngagas, genit. Ya. Ya. Ngelék lemedi besik ini aja, ngelék sing tengah batang. Ngelék situ, weh. Pedalem nak, orang-orang. Oh, kan semangat bangun, kenyal pulang gue. Bahasa apa tuh, Nak? Saya bilang, ci konden. Sini mau lihat. Ada mau di sini sabar. Sing kenapa bahasa ini, Kang? Kéngkén carané pang aas kéto, Bu. Né madan memedi disiplin. Disiplin. Dadi memedi di dunia memedi masih maelem. Pules, Bang. Jadi cén bangun. Bang. Un. Oh, halo, yang bisi kéné. Ji, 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 ji. Bangun, bangun, ya. Ya, bangun, bangun, bangun. Iya, apa medi? Oh, medi, bangun, bangun. Wih, semua sing nyaci ngorin sing latihan sih bikin. Duh, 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 duh. Un. Oh. Oké. Ci sing, konden. Ci konden. Dingon abah-abah cang. Oh, cang jadi mah abah-abah. Bangun. Ragu-ragu, cai jak pemimpin dia. Bangun, punya soto, cak izin, izin, izin. Ngombe, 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 kecil ya. Ngombe, ngombe, bangun. Tuh gitu cara bangunan. Nggih. Pentil, pintil. Bangun. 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 Ayo, bangun. Bersemangat. Bersemangat, bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Oh, aduh, mending kacau. Ané dini né jegég-jegég. Do bangun, do. Cang pules dini. Mau ikut satu ya. Penak di masalah kéné. Ikut satu, jangan ngentut. Ci Uta tuh. Pules. Sing dadi sing dadi pules. Ijo, ijo ciman memedi kak sendo. Ijo ada memedi nganggo kacamata. Pasti memedi bos lebihan main Mobile Legend. Oh. Bangun, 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 bangun. Singa. Luwih, bangun nih, boy. Bangun. Ini semut apa di sini? Ah, nih. Wah, ini cang yakin sing kena bangun, nih. Gitu. Wah, ini drem gitu. Bangun, bangun. Tiba si pingsan tuh nih. Ngono wae. Ke dalam nih, bangun. Dulu aja penonton niki. Bangun, bangun, ya. Né, né, mimih dia orang tuh. Dija ya man memedi pemimpin gitu. Wih, kulitné kakah. Terus patung di sakah. Wih, tadi sing pules, lélé tadi. Yo, ngerti ya, cangok kita memang. Pas. Tadi cara ngerti, cek tadi. Boleh, boleh, boleh. Mau petang, mau petang, boleh, boleh. Bangun, bangun, woi, bangun. Tadi lagu orang kampung. Sing genit, Ben, Ben gagas. Eh, sing genit bangun jadi man porsi. Ben. Bupati mana? Konet bangun. Ya, macam-macam. Iya. Bisa bon sipah ci 5 juta belinya. Lelang bon sipah nih. Mau dilacur-lacur ya. Pak Wakil nih 1 juta. Bangun, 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 bangun. Eh, bangun. Oh, nih. Wih, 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 wih. Eh, saya apa? Saya apa sih? Dingin lah pasukannya nih. Ayo. Caranya? Ji, ji, no. Ji, ji. Bangun! Gerak! Bangun, bangun, apa mudi? Bangun! Woi! Bangun! Harus orang Tabanan. Berarti memedi Tabanan bertaksuk memedi. Ada cincang nama memedi. Nah, katakan Bayu Malu. Apa sandi bias? Udah angkat, Bos. Oke. Benyah-benyah. Sampun ngajeng makanan berkaki empat nggih. Contohnya? Meja, kursi. Ada gitu. Ke dalem. Iya. Menék jangan bangun. Adi pau. Apa nih? Lengan. Si nyai. Nih pasukan cang ini. Dua ngecak nih mau mati milenium nih. Bisa ngecak. Bisa ngecak. Pemimpinnya. Munyi napa dong? Hah? Munyi napa? Lemedi. Lemedi apa gitu? Goblok rak. Bung, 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 bung. Cuk, cuk. Cuk, cuk. Abang bujuk mau, Cik. Cik. Bisa, Cik, bisa. Jangan bisa. Ayo, pasukanku semuanya. Ingat, ikuti aba-abaku. Apa aja kena sama orang, gua nengin. Nyak pelih, nyak sing. Sik, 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 sik. Sik. Adi bungut coba balik sini. Sik, sik, sik. Sik. Pok, pok. Adi pok. Sik, pok, sik, pok. Bungut sing meni jaro sih. Sing mangkoda sekarang. Sik, sik. Bapok. Wih, ini luwung nih, Ci. Sik, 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 nyonya ada berpatah. Berpatah. Engke bang ini jak bupati bisa lelang aja. Terus SK kemarin. Pasukan Cicen. Hah? Cen bang Cicen? Icen pilih, Ci. Nah, kan pilih, Cen. Sik, sak, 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 sik, sak, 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 sik. Oh, berarti apa sih? Sik. Tadi ulang. Cak, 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 sik, cak, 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 sik. Wah, sing man, bacaan kita. Sing ngerti bahasa? Cang belum apa? Iya belum. Nanti aja dua belum. Sekarang cak, cak. Iya, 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 cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Cik, apa ngamah, Cik? Bukan. Adi nyak ngejer kéto bungut. Lah, mati dong. Engkén. Bungut kena pindahan. Haji, dulu, dulu. Apa case gunggu? Lu ikut gua ya? Lu udah ikut gua, ntar gua aja lu sampai-sampai. Gua di Tabanan udah punya gedung Mario keren sekarang. Lu nggak tahu gua sih. Cing lah. Belah Balé Budaya. Lu, lu. Bugis. Eh, Bu, udah gedé, Bu, udah gedé. Ada luwung jadi gedé. Cang, nak mana, nak mana, nak mana, Cang? Cang, saya mati. Apa? Ngapa nak mati, Cang? Sing takon. Mana tahu takon? Ini, Bung, Bung. Bung, cak, cak. Cak. Cuk, cuk. Wih. Pakan di semutan bungutnya. Siap. Oh, langsung siap dong. Ya, cuma aja, cuk, langsung hidup biasanya. Ingat. Cuk, cuk, lagu cuk, cuk. Ilén tuh bahasa cuk. Cuk tuh ya. Apa? Cuk, tuh cuk. Cuk, cuk, cuk. Ini madan. Yén cak memedi ada cuk, ada cak, ada sek. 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 Sek, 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 sek. Sek, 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 sek. Bongkah gitu ya. Makan. Bisa jelek orang. Hei. Untung ya memedi. Ah. Akhirnya jadi di Tabanannya jadi sebuah tuh memedi, memedi gaul. Oh, gitu. Oh, ini gua memedi milenium, ini ke kafe, ya. Kafe, sing kafe rumah-rumah. Apa? Kafe rumah makan. Kafe rumah makan. Isi wifi. Wifi. Oh, ini memedi sing ke salon. Ada gitu. Kah, kah. Kah, kah, gitu. Ini memedi gaul nih. Gitu. Hemat nih. Ada hemat. Break, break, ngamah apa? Vegetarian ya, vegetarian. Vegetarian. Ini memedi. Yang sabar ya, Bu. Ini aduh, memedi kéné, nah. Sing tembak titis, ah. Iya, ngajeng, nasiné ajeng, dedoné, nah. Aduh, celep pintu kamar mandi di Gedung Mario. Ada memedi jero wastafel. Sehat, kencing lancar. Mulai langkasé, Bu. Pak Ketua DPR berarti. Iki lumayan iki, Pak. Angin kali suara lumayan iki. Bikin kampanye kan bangke nih. Bertahan ya. Ya, bertahan. Pak Adi maju ke DPRD 31, bertahan ya. Udah mati sebelum tanggal 17, nah. Orang-orang mondok kan, ambil 1 juta tambahan. Setuju kan, jangan. Orang setuju masih duit. Kalau masih tambah, setuju kan. Ada, ada. Hah? Ada. Tagihan kebohongan itu. Sing sekarang, sekarang. Eh, sekarang mending beli 5 juta. Masa bungut memedi sih, anjing. Hah? Cang. Hah? Cang ini. Iya. Cang ini. Hah? Nah, yang penting janji raga ini kan acaranya luar biasa. Luar biasa. Ulang tahun Kota Tabanan yang ke-502. 55 kita. Temanya tahu, Pak? Temanya? Keluwung Pertiwi. Artinya pelangi di tanah kelahiran, kéngkén iraga menjaga, menghargai Tabanan sebagai rumah kita bersama. Betul. Semua bersama-sama. Karena nilai sejarah, nilai yang madan seni budaya di Tabanan luar biasa. Luar biasa. Nah. Kalau jadi upacara majalan. Majalan. Acara majalan. Jalan, jalan. Aci pang majalan. Aci pang majalan. Dalam Pak Gubernur uling jam 5 berangkat, Bu. Ya. Ini ungkat ini Pak Gubernur. Cocok. Gara-gara musim memedi, masih meneh di koran mani Pak Gubernur pingsan setelah nonton memedi. Repot urusan ini. Ini, Bu. Ini diraga Pak, ini lain. Makanya, kan, jadi ngaé aci. Ngaé baris memedi. Ngaé baris memedi. Baris memedi, nganggo aci. Nganggo aci. Pang sing memedi-memedi ya salah pergaulan. Salah pergaulan. Pang sing memedi kena seks bebas. Seks bebas. Pang sing memedi kena narkoba. Narkoba. Apalagi memedi kena apa? Ini madan HIV AIDS. HIV AIDS. Lah, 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 lah. Liané, liané, liané. Yuk.